Qalay qulaǵan joq ol? Bilmeymen, sol ǵoy onnan. Ótirik bolıp ketti. UZIdiń ol nesi? UZIdiń. Assalawma áleykum, bárshege. Qalaysızlar, amansızlar? Rida, isteyin desem ba? Brat, grafikanı sazlap alıń. Qalay grafikanı sazlayman? Qanday? O, Quralbay. Как? Quralbay jılap atır, jılap atır. Jigitler. Bárimiz hám qaraqalpaq tilinde júrippiz. Grafika ne boldı? Quralbay shıǵıp tur, bir zat sóylesip jibereyik. Ne boldı? Ana, sen óziń grafikanı kóter. Tak. Házir mende basqasha ideya bar. Házir kóremiz. Jáne de grafikanı kótereyin be sizler ushın? Mine, mende плавный ǵoy. Mende плавный emes. Super плавный rejim bar, brat. Super плавный degen rejim. Ayırıp taslaytın rejim. Kettik. Brak. Сразу nege jibereyin. Плавный emes. Super плавный rejimge qoyıppan, jaska. Bári zor. XS. Tak, bizlerge lobby ashıp berip atır. Qáne, ID. Keldi. Tak. Tak, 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 qanday edi? Start. Qanday edi? Закрепить. Go, qáne. De, hámmesi saz, jaska. Qáne. Buyaqqa waqıt qoyamız. 20. Go, qáne, búgin вообще aktiv kúshli. Bomba qılatın, как, bomba bolatın uqsaydı, jigitler. Kirise almayapsız ele. Ayıramız qáne praktı. 7M bar. Men taza birew islep qoyǵan, ne qoyılmay atır? Beka PUBG. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Beka, keldiń be? Qáne, layk. Komment. Qáne, gúmbirlep taslayıq, jigitler. Bomba qılıp ayırıp taslayıq, qáne, oyınlarımızdı kórseteyik. Tak, oǵan deyin. Muhammad Bektusinov. Assalawma áleykum, brat. Strimge áwmet. Raxmet, jigitler. Sizler qollap tursańlar, bizler toqtamaymız, jigitler. Assalawma áleykum, taza bala bizde. Kóremiz qáne, 7M. Oylarıńız tómenley me или kóterile me до конца? Tepishtiya. Dima Nashiliya. Kim edi mınaw? NCV, SV ma? Qanday? Tak. MC, KK. Házir bizge kórinip turǵan komandalar. XS, Qarapayım Qareken, Miramar emes, jigitler, Erangel boladı-aw. Tata, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, jigitler. Bárshege assalawma áleykum, endi kirip atqan. Brat, neshinshi jıl? Men 98-jılman, jigitler. Как? Basqa данныйımdı ayta almayman, jigitler. Так. Ena deydi. Чё там? Enadan óshiń bar ǵoy, á? Kvami. Голос. Голос нормальный. Просто так uzaqtan tuwrılap sóylep turman, jigitler. Так. Yaǵo, Ena men qırılamız ǵo. Basqa достойный komanda kórgenim joq, deydi, búginlikke. Búginlikke saǵan 13 bar ǵo. 13 joq pa búgin? Так, SV, Baki, NGX, Flip, SV degen komanda qosılıp atır qatarımızǵa. Jılanlar bar. Jırlan dey ma? Qır jılan. Tepkishten full, RX full, MC, GTM, XS. Так. Men búgin zorǵa privetstve túspey qaldı, jigitler. Чё там? Nege? Так. Jason KZ, Qaraqalpaq sıyla. Da, jigitler, Qaraqalpaq sıyla. Qaraqalpaqlar ayırıp taslaydı búgin. Vintage, KP, TM Qarekeń bar bul jerde. Raid, Kungrat Esport, NCG, GTM, RX, KR, Tepkish TM. Так, oyınımız baslandı. Ay, бля. Adamlar, áwmet. Da, jigitler, bársheńizge áwmet, jaqsı oyın kórsetiń. Sonda. Sizlerge áwmet, brat. Raxmet saǵan, mersi. Sizlerge de áwmet, jigitler. Qáne, qızıq oyın bolıw aldında. Tak. Kimmen kimler qarsılas boladı búgin? Kóremiz. Mazmunlı oqlar atılsın, áwmin. Ya, точно deyseń de. Headlar degeseń. Donat kórinbey ma detseń deydi. Donat nege kórinbeydi, jigitler? Kórinedi. Hámmesi de kórinedi. Kórinedi. Ay, mınan zatın donat ettiń, jigitler. Hámmesi saz donat jaqtıń. Keyingi karta qanday? Keyingi karta Miramar bolsın, jigitler. O, skoro turnir qılamız. Opıt alıń. Turnirde basqasha boladı, jigitler. Sebebi strim snayper qıla almaysızlar. Qılıp júrgen komandalarǵa tiyisli. Kim? Floxer. Taza igroklar, NGX. Kim bar jáne? TM Qarking, VIP, JTM. JTM hár dayım bir jerde. Bayqasańlar kóresizler. VIP Miranbek, XC Darkside, Let's Go, Kenza, Тима Насилие. Bilmeymen, qayaqta eken. Tak, qayda? Qaydasıń sen? Da, Rojik. Jaqsı oynap atır. SKS qolda. Keyingi karta Erangel. Qalay Erangel, jigitler? Keyingi karta Miramar. Sonı jazıp qoyayıq. Tak. Тима Насилие birinshi qarsı berdi bizge. Tak. Qáne. Jigitler, layk baspaǵan bot tappaǵay, jigitler. Áwmin. Men ǵarǵasam jaman ǵarǵayman. Gaming. Fantom Nok, ne, tazadan igrok kelip qırıp atır. Drovovik. Ne shınlaqsıń sen? Da, Miramar boladı. Pogoda almastırayıq qızǵına. Flixer, Jojo, qayda fight? Bul jerde svet tur bizlerde. Kim? Dubay qolda. Lutackiy edi bul. Nurxat bárin teksip tasladı. Opıtı bar igrok uqsaydı. Jáne kimnen kóremiz fayt? Jetigen bul. Men bilem, Yasnayada. Jetim qanshelli kóp fayt qılǵan sayın men qalay qayaqqa júretin bárin bilip tawıp alatın boldım Jetim komandasın. Tak, let's go. Kenzo, Bakisov, Tatik. Qayaqta fayt kórsetip atırsań sen, ey? Jáne qayaqta nok bar? Joq ǵoy, jigitler. Qayda? Bul jerde bir, eki, úsh. Úsh komanda. Ózimizge oǵada kóp bolıp kórinip atır. NCG pick. XS. Full XS. XS komandası Senpay menen birge. XS ve JTM, olar hár dayım qızıqlı ótkeriw ushın bir jerge, bir jerde hár kúni hár qaysısı utadı. Bir kúni JTM, bir kúni XS. Ekewi de kúshli komanda fraklarımızdıń. Ata. Tak, ZX, G, Pipa sol jaqqa baqtırdı. XS-lerge ne boldı, jigitler? Qáne. Дальше fight. XS tak. Revansh alıw óz qolında. Oy, qanday igrok bul? ZX. Tak ta bul jerde headshot qıla almadı. Kim bar jáne? Crash. Crash ta bir zat boladı, ex. Ótkere almadıq. Kim? Adel. Eki kill. Bir ózi. Jáne. Killge toymadım deydi bul igrok. Ey, artında. Qaraqalpaq. Qutqarıp qaldı. Jáne. Tak, men sol waqıtta paydalanıp qap, nastroyka shıǵarǵan. Tak, sizlerge jaqtan bolsın. Granata bárin ushıraǵan kórsetemen sizlerge. túrde qızıqlı. Norvegiyada. Jáne fight. Over. Kim qoyajaq? Qáne? Bayqamadım. Ne? Múmkin qoyıw. Segiz. Segiz kill. NZJ pick. Ustazıńdı ákeldiń be, shákirtińdi ákeldiń be, Kubami? Túsinbey qaldıq ǵo. Kózin kórset bizlerge. Tak, boldı. SKR 95, Olya Pro. 95, Bek. Sıyasın tur bul jerde. Red Usmanov. Ilham, Kingsport. Tak, Usmanov bar jerde oylaw kerek. Davay, Usmanov. Bir jerde neshe komanda jaylasqan. Kubrat Esport bayqap tur. Ay, ne istedim bul jerde? Túsip qaldım ǵoy. Minus. Ilham, qoymayman dedi. Yarra. Ruslan, mına jaqta báygisin, báygi bolıp atır. Qayda? Edige mınaw bul jaqta. Ne sebep? Yarra. Nechemay kórsetip atır. YouTube Haven. Qalaysań? Aman ba, Haven? Húrmet, raxmet saǵan. Telegram sıylaǵa ele bar ǵoy. Qaraqalpaq. Tak. 08, Pantera. Расход jawatın waqtıń boldı. Minus. Rattı ana jerde turǵan Aziko kórdi. Tak. RX Rage. Tak, full tiri. Kaldı sende eki kill. Tak. Jojo. Bul da jas игрок. Qáne. NG is, ha, qanday? SG Pick. Mac. NCG Pick Me. XL degen игрок. Sonı oqımadım. 11-shi killa. O, 12 qılamız killdi. Eki nok. Odan basqa házirde onıń esabında toǵız kill bar. Kvamidiń rekordın jańalawda házirshe. Dáwjide alsa. ZXT bar, komandalasa. Ol da jaqsı игрок. O, молодец. Tak, xabarı bar eken. Qalay qutıldı. Jáne. Tak. Ne? Toldı. Aziz. Endi kiriw kerek. Nok. Kim bar jáne? Házirde ZXT eki kill. ST Pick Me 11 kill. Как? Общий 14 kill boladı. Молодец, jigitler. Jáne kim bar? Red komandası bar. Me. Tepishtem, Enov ólip ketken bári. Jılanlar ólip ketken. Tak, SV. Minus. MC bar, ele. Vintage, Kings Powerden hám jalǵız. Так. Tak, fayt baslap berejaq. Bular jeti, ya. 50. Toqtap atqan joq bul igrokımız, qáne. Dálshe. Jeti, ya, 20 kill. Biraq komandovıy kill rekord 24. Jańalay ala ma? Bar, 13 ke teń. Ha, 13 klanı, igroklarına tiyisli. 24. Qáne. Red. Kerek, jigitler. Turǵızıp alıwǵa háreket islep atır Red. Biraq sen ózińe járdem kerek ekenin bileseń be? Menimshe, ol zat imkansız zat. Mashina menen ketiw kerek, Red. Hey, men saǵan ayttım. Tak. Ya, birew turǵızıp aldı, ya ózin zonaǵa jete almadı. Tak, 95, Bek, Sultan. Qáne. Biraq Sultan tiri. Tak. Ilham ne isteydi? Uuu, qanday zıńǵıttı da? Mına jerde tur. Ilham, Reychnok. Birew nok qıladı, Kayfta Sultan kóredi. jaqta kórip ketti, конечно. Davay, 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 jigitler, go. Laykti úyemiz. Layk baspaǵan bot, jigitler. Layk baspaǵan jigitler. Qáne? Altı igrok qaldı. Tórt komanda. Значит, neshe sola? Eki sola, eki duo qalǵan uqsaydı. Zekste eki nok bar, turıwǵa boladı. Tak. Ilham baqlap turıwda hámmesin. Ilham ne isteydi? Úsh kill. Biraq Piknide 16 kill. Bir ózinde. Qáne? O. Ayaq, ha. Qalay tiri qalasıń sen, e? Qaydasıń sen, qalay? Zekste. Kire me? Jaqsı oyın kórsetip atır igroklarımız. Дальше izi ne boladı endi? Qaraqalpaq azǵana ótedi. Endi ZXT menen Pikti utıw ushın ne úmit kerek shıǵar, jigitler, endi. Sebep Pik Minidiń ózi 17 kill. 17, 6, 24. Rekordtı jańalaǵan joq, biraq sonsha kill isledi. Rekord 24 edi. Házirgi birinshi orın alǵan komandamız hám 24 kill menen birinshi orın. Biraq jańalay almadı. Bir kill bolǵanda 25 bolar edi. 7M klanına jazıladı. Tak. Biraq solo bir ózi eń kóp kill qılǵan igrok házirgi NCG Pick Me. 17 kill, bir ózi, jigitler. Jaqsı oyın kórsetti. Qaytpadı. RX jaqsı oynap ketti búgin. Tak, kill az bolsa hám bul jerge jetip keliwi ańsat emes. Basqa komandalarda kill az, jigitler. Biraq Nurxat Pro jeti kill menen ólip ketipti, 15-orında. Aqırına deyin jetip kelgende qansha kill qılar edi? Tak. Molodec. NCG, Pick Me, top 1 MVP aldı, 60 yuz. Xabarlasıp alsa boladı. Eń kóp kill qılǵan igrok NCG Pick Me, eń jaqsı igrok Maus deydi. Da. Ne ushın? Как? Altı márte aptechka urǵan dáwdey. Sol ushın eken. Eń aqırǵı qan tógis iyesi, aqırǵı adamdı óltirgen igrok bul Zexi. Tak, tayınbız ba, jigitler? Keyingi oyın. Miramar kartası. Tak. Miramar ashajaq. Oy, бля, Miramar joq mende. Aw, ózi kirmedi ma? Так, RX pa, KK ma? Sol balalar menen sóylesip shıqtıq, jigitler. Bári normalnıy. Zor balalar eken. Так. Bizge Ay, qabıllay almay qaldım, Edwin, úzir. Jigitler, tayınbız ba? Keyingi karta, jigitler, ashılıp otırıptı házir. Ashıp atpan, lobby ashıp atpan. Kútemiz. Jigitler, úlgerdik. Bizler full. Так. ID, parol tas salınıp atırıptı Telegram gruppada. Так, parol keldi, ID. Так, кстати. Tak, 11 bolsa. Da, óziniń adam basına rekord ońladı ǵoy. Gulami. 17 kilo me da? Zat ol bir adam 17 kilo islew. Jańa olar qaraqalpaq pa? Gulami? Anday bir zat bar ǵoy, Gulami. Normalniy bolıp atsa, jaqınların tıǵadı deydi. Ózinen jaqsı, ózinen kóterip baratsa, shıǵarıp jiberedi dey me? Birinshi oyınnan-aq sennen jaqsı oynap ketti ǵoy, menimshe, adaspasam, á, Gulami? Sen soloda killiń jańalap tasladı ǵoy. Tak. Да. Negizi ol наоборот shıǵar, Kwame. Как, mınanday. Oǵan komanda kerek bolıp qalıp, bizlerdi shaqırǵan shıǵar. Да, qaraqalpaq sıyla, jigitler. Atabek Kaypanov, raxmet. Sol qaraqalpaq ushın otırmız ǵoy, jigitler. Dawıs kelmey atır, dawıs saz, jigitler. Bári tuwra. Ya, sonday ma? Да. Так, aqshaǵa oynatatın bala eken ol. Qalay kelip qalǵan? Shaqır, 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 oynat. Oynasın bul da, qaraqalpaq bolsa. Kózge kórinsin, ayt. Onday, óytip, onday qılıp shıǵarıp jibermeń sizler, óytip aytpay qalmań. Bolmaydı olay. Kim kelgen? Kim kelgen? Ekranda kim turıptı, jigitler? Jáne qaraqalpaqta youtuber, content maker, TikTokta hám bar bul igrokımız. Kim tanıydı? Házir tap kórsetip turǵan jerimde. Bul adam tanıwı múmkin. Qalay eki adam? Kim onı naблюдение? Да, házir shıǵıp ketti. Kim ekenin bayqamay qaldım. YouTube, Ciaza. Akmalxan, 13 bassań ózińe, házir kick qılıp jiberemen gruppadan. Bizlerge onday bala kerek emes, sizler sóginip. Bizler barı menen kete beremiz. 100 adamǵa da alayın dep turıppız, jigitler. Hesh kim shıǵarmaydı. Hesh kim, hesh kim shıǵarmaydı. Onday zat joq. Kirgen kirdi. Barına bereket. Так. Sonıń ushın erte kirip otırıw kerek, komandalar menen aktiv bolıp, taslaǵan gezde bayqap. YouTube Ceza, qaydansań, brat, deydi. Да, YouTube Ceza otıraydı. Timon Nachili, bul hám tema Hunters, menimshe. Men ózim Qanlıkól, jigitler. Neshinshi jıl, brat? Zulfat Orazbaev. 98-jılman, jigitler. Tavsiti admin, jumıslarǵa áwmet, raxmet. Telegramnan jazıp atır, qollap házir. Rilba, qaraqalpaqta tanıǵanlarıńnan TDM nomer один, TDM kim? Menimshe, jańa bala deydi. Endi, bilmeymen. Múmkin sol, múmkin basqası. Как TDM turnir ótkizgen gezde, официальный ótkizgen gezde, qoy, mında kim utsa, sonı официальный ayta alamız. Bılayınsha, как bir adam, eki adamdı utıp qoyıp, onı Qaraqalpaqstan nomer один dep aytıw qıyın ǵoy, jigitler. Zulfat Orazbaev, Qanlıkóldiń qayeri, brat? Men de Qanlıkól ǵoy, deydi. Men Qanlıkóldiń ózinenmen, jigitler. Центр. Bazarǵa jaqın. Так, oyın baslanıwǵa 2 minut. Óz kameran. Brat, men Qanlıkóldenmen deydi. Da. Biziń Syoma desem bári, Qaraqalpaqstannıń bári Syoma ǵoy. Bul jerdeginiń bári. Tak. Qanlıkóldiń ózi, jigitler. Ishi. Men xozyain. Xozyain emes, mańlayım. A, QRT. 97. Давай, 100 игрок. Как? Házir oyındı basladı menen 200 pingten tómenge túspeydi. Sol ushın bársheńizdi qutlıqlayman, jigitler. Oyın 60-70 игрок qalaman degenshe túspeydi svyaz. Raxmet. Boladı, basa beriń, áwmet. Raxmet, jigitler, sizlerge. O, sol centrǵa, brat, deydi. Как? Men Baxıtlı kóshede turaman, kameram. Tak, taza Muzıkalnıy kóshede. Sol kóshede men turaman. Sol gruppada jazaman da, qaraqalpaqta kim nomer ekenin anıqlayıq dep. Hámme ózin bratın пихать ete beredi tek. Da. Hámme ózi ushın kúshli. Как, birewge, birewin qolaysız, как, короче, jigitler, birde bılay, birde bılay. Hár kim óziniń jaǵdayı boladı. Ne desem boladı? Как, birew birewge qolaysız raqip dey me deydi. Нормальный. Qıyınlaw oynaydı da, jigitler. Просто игрок bola qoysın. Birew birewdiń oyınına túspeydi. Sonday igroklar ushırap turadı. Даже men de sonday. Uy, постоянно sondaysań ǵoy, Ceza. Mine, kóz aldıńda baslanıp ketti. Mine, baslanıp ketti, Ceza. Ex. Sál erterek aytqańda, хотя bir minut burın aytqańda, Ceza, islep turdım. Úlgermedim men sapa. Jáne joq. Дальше. Tak. Jigitler, layk basıp qoyıń. Bas dep qoyıptı ǵoy Telegram kanalda. 100, 100, 100, 100. Kiyar bolsın dep, Qanlıkólge Telegram gruppada da Qanlıkól. Ya, men hesh jerdi ayırmayman, jigitler. Hámme jer men ushın birdey. Ózi Qaraqalpaqstanda azǵana xalıqpız. Adam ayırmaymız. Hámme rayon arası jartı saat, bir saat. Tak. Qáne. Qıyar, Qıra degen komanda kiripti. Frozen, Maman, Avalon. Tak, sál-sál tanıs bul igroklar. Biraq, menimshe, búgin kirip atır, adaspasam. Tiam Qara Gang full. Kim jáne? NGX, RX, IAM dedi. XS bar, MVP bar bul jerde. Vip kirgen, qarapayım Qarakeń, Ins, Blood, R, Qaraqalpaq. Qaysı kanallar basqa? Kra. SV. Sulfat, mister Leonovich. Házir kórsem, jigitler. Ashılıp qaldım. Oy, bul mınanıń bári qaraqalpaq pa? Unix, Qarapayım Qarakeń, QR, tak. Bul jerde 100 igroktıń ishinen tabıwım qıyın, Zulfat. Te azaysań, tiri qalsa. Onı kórsem, sol komanda. Blood, Timana Chile. O. Tak. Tak, YouTube Ceza. Oy, NGX Loading. Qayaqta granata ushırıp atır? Qayaqta fight? Pochinki. Bloodske, XS Darkside, Timana Chile. Tak. Bloodske. Qoya ǵoy, nokbolda qıynay bermey qaldı. Tak, jáne. Menimshe, Meltada fight. Eki bir bul jerde. Menimshe. Tak, tekstura ashıw kerek. Sebebi grafikanı kúsheytip qoyıppız. Fight. Ne istep qoydıń? Naraxat emen. Taza trendtegi qosıqtı óziniń atına qoyıp alıptı. Sen naraxat eme qanday edi? Qıyan. Flex. Timchik. Kar, Yadar. Skvalami. E, atıń qolaysız eken. Ólip ketkeniń durıs seniń, Lami. Qarapayım Qarekeń, Quralbay. Yarkı. Samandar bul ózi. Sayaq Samandar emes, Sanjar eken. Tak. Tak. Speedy. Sanjar. Ya, qorqpay turǵanına qaraǵanda jaqsı oyın kórsetti bul igrogımız. Birden. Tak, Simchik. Simchik. Sanjar, Iana. Kórdik, Sanjar опасный игрок eken. Edige bul jaqta qarapayım qareken, игрокlar birge. Ne bolıp ketti? Так. Basqa faytlar bolıp atır. Ogo Aziz nok. Так. Edige. Men seni hesh kimge bermeymen, aǵam, dep óziniń komandalasın óltirdi. Ne bolıp ketti, jigitler, menimshe. George Polda fight. Áne. YouTube связа bar. Aza. Jaqsı oyın kórsetti. Bul eki игрок ta как klanı menen birge Qońırattiki edi. Jaqsı oyın. George Pol taza. URHten basqa. Qáne. Miskam. Endigiden bılay tolıq kórsetsem boladı. Sebebi aldınǵı jerde 100 adam waqtında, jigitler, fight degen múmkin emes boladı. Hár jerde fight, bulardıń bárin men alıp berip úlgermeymen. KK Donater nok. Endi túsip kiyatır. Так. Fix. Granatasın tuwdı. Uuu. I am Psych, Senpai, XS Buygo. Bar jáne. Короче, bul jerde XS Biz Buygo bolıp tur ǵoy. Fix. Так, Artifex ne isteydi? Oo. Чуть-чуть qaldı nok bolıwına. Qay jerge deyin shıdap bere aladı VIP Artifex. O, granata. Так, men ushıp ketsem, ya? Так, туда. Bolmaydı, jigitler, olay jazıwǵa. Men neni kóterip alıp biliw kerek. Qáne. Artifex, давай, oyın kerek sennen. Eki, tórt. MR, full. 7M baqlawda bul jaqta. Uuu. Aptechkasın qattı qanday bas? Jaǵdayı qıyın. Siz oǵada kúshli. Bul kimler? 7M. Vami. Hám de ZXC. Mine, Leon 3, Leon 3. Zakazlar boyınsha. Zulfat Orazbaev, joramǵa. Qáne, go. Layk baspaǵan layk basamız, jigitler. Подписаться baspaǵan подписаться basamız. Sebebi kanaldı joytıp alıwıńız múmkin. Qıyan atı. Telegram kanalımız benen gruppamızdan parıqladı, atı basqasha. Kóremiz. Uuu, tak. Bileseń, VP senpai. Короче, jigitler, layk basamız, podpiska basamız. Komment jazıp qollap otırsańızlar hám boladı. Hámmesi tegin. Asıp ketse, 1 minut waqtıńızdı alayıq. Tak, búgin rekord bomba qılıp taslayıq. Lider. Kim bar jáne bizlerge oyın kórsetetin? Tak. Edige. Star. Shkolada ne istep atır XS? Psix. Bul qalay oynaydı bizge sap. Tem Qarakeń, Patriot Gaming komandalar qanday rotaciya qılıwda? Edige. Neshe kill? Úsh kill. Tak, endi Jetson ne istep júr bu jerde? Ortada. JTM, XS, Buldatskiy, Timon Chiriya, как kill. Minus. Segiz de bol. Úsh kill. Oyınımızda 29 igrok, 11 komanda. Qáne, kimge fanat, kimlerdi qollaymız? Ne degen? Komanda esabında 10 kill, Senpai altı kill, MVP klan igroka. Awızbirshilik, dos bolıp XS klan igroklar menen birge oynap atır, MVP. Tak, JTM. Tak, úshinshi slot qanday komanda bizge buytamiz, как TR 26. TM Qarakeń. Aza. Altı kill. Komanda esabında segiz kill. Kibersportsmennen kem emes, jaqsı oynap atır. Qáne. O. Buldatskiy. Biraq sen qasıńda igrok bar edi, bilmeyseń ba? Bayqamadı, menimshe. Bir komanda kelip qaldı. 360. Tak. Kóremiz. Молодец. Keyingi karta, menimshe, Erangel bolǵan durıs shıǵar. Bilgen dep oylayman ba, jigitler? Bilgen dep oylaysam ba? Strimge áwmet. Gonza, turnirden keldi me? Turnir haqqında maǵlıwmat berseńiz. Turnir. Qáne, birinshi aktiv kóteriw. Odan keyin до конца tındırmay turnir dúzip. Qoymaymız, utılamız. Odan keyin turnir. TDM turnir. Solay, как basqa ellerdegiden, как международный, yaǵnıy PUBG официальный turnir ótkizgen bolsa, sodan kem qalmay ótkizemiz, ilajı bolsa. Strim qılaman degenler kelsin. Bılay, bılay, поддержка как, qalay baslaw kerek, túsindiremiz. Ilajı bolsa, óziniń sharayatına qarap, az shıǵın shıǵarǵan halda sóylesip kóremiz. Qalay sposob bar. Turnir saǵındıń ba, Gonza? Qáne? Zeksi. Так, всех. Oyını búgin ashılıp atır. Зажим, qanday зажим? Даже avtomat kóterilmeydi. Sirá, oyınımızdıń aqırında eń kúshli igoroklar qaldı. Bári kúshli, Temxanik eń kúshli. MVP Senpay kórdik. 7 bar jáne. Tek top igoroklar qaldı. Kórmeyseń, Gonza. Temxanik. Ne istep atır Temxanik? Ya, jaylasqan jerge qoyasızlar. Zonaǵa kiriw kerek, biraq. Plotnatskiy. Oynawǵa qaradı. Onıń ornına zonaǵa kir. Bigo, XS. One kill. Senpay. Usı jerde altı kill. Так, neshe komanda? Tórt komanda, 10 igrok. Komandanıń oyını, usı oyında kóremiz. Aldınǵı oyınlarımızda bes igrok qalǵan bolsa, besewi bes komandadan keletin edi. Házir хотя бы duo, úsh igrok даже bir komandalarda. Qáne? Qasımda kill bar, biraq TM 42 joq. Tak. 360. Layk baspaǵan bot, jigitler. Bot Toqbay. Qáne. Senpay. Tak. Eplegen epleydi. Zeksi kiriw kerek. Bigo, Senpay jeti kill. Go, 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 layk qáne, gúmbir-gúmbir etip, tak, toltırıp taslayıq. Layk basıp qoyıń. Jáne игрok bar. Bul Radske. Bar. XS komandasınan jáne bir. Uf. XS komandası zor ózine keldi. Búgin kelip atır. Topta bermegen waqıtları bar edi, jigitler. Qáne, neshe kill? Altı. Tak. Oy, óziniń kill rekord 16 edi. Как altı, toǵız, 15. Biraq boladı. XS. Tak, 15 kill, XS. Тима на чили, как bul komanda. 15 kill. Tak, killlerge bay boldı, jigitler. Taktik oyın. Jeti kill, 7M. TM Qarekeń bir kill. Tórtinshi orın. Jáne bir TM Qarekeń. Segiz kill menen besinshi orın. D degen komanda kelip qaptı. Danger Esport. Men, tak, men bilmeymen, basqasha bolıw kerek atı, menimshe. Tak. Tórt kill. Ay, da, tórt kill. Jojo komandası menen tórt kill, bes kill. Bul jerde Patriot Gaming. Okes, bular. Segiz kill. Kórip atırmız. SV komanda bir kill. MR nol. RX eki kill. Web nol. Keyin Qońırat Esport bir kill. Joq. Qarapayım Qarekeń tórt kill menen ólip ketken. Team of Hunters tórt kill, 22-orın. XR degen komanda bir kill. Tak, búgin qosılǵan komandalar bular. Ana bir kill, как kórdik. XS komandası 15 kill menen top. MVP menimshe Senpay. Ózi MVP eken atı. Eń kóp kill qılǵan igrok MVP Senpay. Eń jaqsı igrok dep atalıp atırıptı ZXte. Menimshe 7M ekinshi orın aldı. Sonday hám eń jaqsı igrok eken. Последний кровь, aqırǵı qan tósesi Senpay. Aqırǵı igrogımız óltirgen. Tak. Keyingi oyın. Ne bolsın, qanday oyın bolsın, jigitler? Qanday karta bolsın? Házir ashıladı. Qáne, dawısqa qoyamız, jigitler. Erangel, Miramar, Erangel, Miramar. Qaysısı? O, tawıp ala berdi bizde de o qalay. 160, 160, 160, jigitler. Negizi sol. Qarap otır. Jigitler, bot bolıp qalǵay, oyın ashılmay qalǵay. Sol stream qaraǵan jaqsı boldı bar ǵoy. Bot bolıp ólip ketken, связь qatıp qalǵay. Jigitler. Kótinen attıq. Так. Olar zonaǵa kirip ketemiz dep oyladı eki. Layk basqanda. Podpiska baspaǵanlar hám. Так, sol gáp. Frag ashıw kerek boldı ǵoy. Qáne, как, Erangel ma ne, jigitler? Qáne, 160, 160, joqartqan emes, Erangel bolsa. Jorasıń shıǵar. Ashılıp atırıptı onda. Alo, Shuhrat. Da, kóp adam soranıs boyınsha. Biraq erteńnen baslap, jigitler. Akkauntı kóp, koreyskiy akkauntlar. Erangel, Miramar, Erangel, Miramar qılamız. Как, по очереди. Degen kún sop-sop. Tak, kettik, jigitler. Sizlerdiń soranısıńız boyınsha Miramar emes, Erangel. Yaq, Erangel. Блядь, kún suwıq, ayazlıq. Keyin terror. Ene. Jigitler, go. Tak. 120. Tak. Вращение. 110. Tak. Qımbat ǵoy. Tak, kelipti ǵoy. Otıra berippiz ǵoy. O, Quralbay, yaq. Qassama gruppaǵa. Ey. Quralbay, óshir. Quralbay, Quralbay, meni esitip turǵan bolsań, Quralbayǵa emes, как ózim ashaman, sol gezde kiresizler. Бля. Бля, yaqshı. Kiremen, kiremen. Ya. Ya, yaq. Kire beriń, kire beriń. Pıshaqqa kirmeń emes. Pıshaq emes, jigitler. Quralbay ózimizdiń bala. Men ózim bilem. Tak. Tak, qızıq bolıp atır. Mine. Go, jigitler. Layk baspaǵan bot bolıp qalǵay, oyınnan ashılmay qalǵay. Sonday bar ǵo. Tak. Bizler oyınnıń tili menen qaraymız. Bári Qarabay igroklar ushın, jigitler. Tak. 65. Flexer, loading, ping, astına hesh kim kirmeshi, пожалуйста, deydi. Iltimas etip atır, qáne kirmeymiz. Pragqa kiremiz, Prag. Gonza, qarapayım 42, Ebu. Abu eken ǵoy. Ena. Xer. Jılanlar bar. Qır jılan, jer jılan. Suw jılan qayda? Ebenotelon. Team Hunters. TH. TH, tak. Team Hurricane bar. Bratva kirip atır. VIP bar. RX, KK, XS, MR, 7M. Tak, komanda, komanda bolıp kirip atır bular. SV, KZ. Al kirmegenler, kire almay qalǵanlar ópkelemez. Jigitler, 300ge bir podpischik qalǵan. Qáne, podpiska baspaǵanlar, podpiska basamız, jigitler, go! 300 emes, бля, как 1000, 10 000, 100 000. Bizlerde maqset. Toqtamaymız. Háreketten toqtamaymız, jigitler. Poimенно turnirge usı aktiv balalar qatnasadı. Shetten hesh qanday komanda qospaymız. Oyın mine Qaraqalpaqstan ushın islenip atır bári. Qaraqalpaqstan igroklar ushın turnir bolıp qalǵan jaǵdayda, Poimon usı prakta bir match hám oynamaǵan eken, sol komanda hesh qashan qabıllamaydı turnirge. Как будто pul berse hám bunday zatqa qaralmaydı. Aytsańız boladı, Poimon usı komanda joq edi dep. Kórmedik, qatnaspaydı deseńler. Poimon men hám bayqamay qalsam, sizler aytsańızlar boladı. Sebep hámmemizdiki. Так. Internet. Internet. Ol internet degen. Hámmeńizdi 200 ping, 300 ping penen qutlıqlayman, jigitler. Layk baspaǵan, как sol pingte ólip ketedi, jigitler. Internet qatıp qalay. Go start emes, waqıt bolsın. Tolsın, jigitler. Tolsa baslanadı, biraq. Tolmay qalsa hám baslanadı, Poimon usı waqıtta. Qáne. KR, Patriot Gaming, XS, Evil Not Alone, RK Always, как Братва, Mi degen qanday komanda bar? Tolıq atın bilmeymiz ele. Kings Power, SV, SVnıń da tolıq atın bilmeymiz, taza komanda. Web, Web degen Qanlıkól. Так, Tita, как Тима на чилле, как Team of Hunters bar. KR, MVP, Web. Kim bar jáne? Evil Not Alone Full. Team of Hunters, Evil Not Alone jáne. Так, bası bar. Aqırı tawsılmaytın komanda. Zodiac Clan igrokları bar, Rossiyadan qatnasıp atırıptı. Так. Veb-kamera. Так, katta kóbeyik, jigitler. Oǵan ele bar. Biz biraq hámmesin tayın. Bizde bári bar. Так. Qáne, jigitler, layk basamız. Go! Uluǵbek Amangeldiev, 300 podpiska menen bastı, brattı. Raxmet. Tak, 300-aǵayinimiz ekenseń. Óziń eslep qalsań da boladı. Men 300-men dep, Uluǵbek, kelseń boladı. Amangeldiev. Tak, layk basamız, balalar. Brattı. Давай, qanday? Brattı. Поддержка qılamız ǵoy da, поддержка, jigitler. Qollap atırsızlar, raxmet bársheńizge. Oyın baslanıwına почти waqıt bolıp qaldı dep oylayman. Yarım minut, 1 minut. Oyaq buyaǵı. 100 игрок. Bársheńizdi 200 ping, 300 ping minimum qutlıqlayman, jigitler. По кайфу etip oynaysızlar házir. Sizlerge fishkasın aytayın, jigitler. Mınanday. Mashinǵa minbeńler sol waqıtta. Basqara almaysızlar, ońǵa bursańlar shepke, shepke bursańlar ońǵa ketedi. Bak, atıssańlar boladı eplep. Kian Aziko sila deydi. Da, Azimxan Amangeldiev. Qońırat Esport kúshli komanda ol. Kiandı men bárin bilem. Menimshe, eń kóp komandanı tanıytın men bolsam kerek Qaraqalpaqstanda. Evil Not Elan, RX, SV, Bratva. Biraq bilmeytinlerim de bar. Jılanlar dep qoyıppan men mına komandanı. Qır jılan, jer jılan. Tolıq atın jılanlar. Team of Hunters, Dangerous Squad, Kings Power, Patriot Gaming, Titan, Evil Not Alone, Tepkish Team, VIP, Flex, NGX, SV, KR. Tak. Oyınımız baslandı. Bárshege áwmet, jigitler. Qáne, go, layk baspa, layk. Kian Terror sila deydi. Da, Qońırat Esporttıń bári sila. Qaraqalpaqstan yurtlarınıń bári kúshli ǵoy, jigitler. Bir-birińizdi qollasańlar. US Family tanıysań ba deydi. Yaq. Tanımaydı ekenmen. USA degen bir klandı biletin edim, jigitler, biraq. Tak. Sudov, solmay degen. Tak. Tak. Raxmet. Bar jańaǵı bola ma? Uluǵbek Amangeldiev. Tak, oyın baslandı. Bárshege áwmet. Qáne, bársheńizge jaqsı oyın kórsetiw, bársheńizge nesip etsin, jigitler. Tak. Kian, Sasha Zodiak, Zodiak, игрок. Jaqsı игрок bul da. Jáne. Tak. Tak, házir kórsem bárin. Tak. Qatnassaq bola ma, ne qılıw kerek? Как, hesh qanday shárt joq, jigitler. Просто так, keliń, qatnasasızlar. Qarakeń sila da, Qarakeń sila, jigitler. Mına úshinshi karta ma, úshinshi karta ǵoy, jigitler. Qarakeń sila, Qarakeń sila, jigitler. Поименно qaraqalpaq, Qarakeń. O, ne degen игрок? 99. Bir adam ólip ketti me, ne istedi? Связь потеря boldı ma? Qayaqta fight, Plutackiy? Kimde? Kommentariya úlgere almaydı, jigitler. Qayaqta fight? MVP, Kadir. Ele jayǵaspaǵan. Házir YouTube Kvami, jáne Kadir. Pochinki edi bul. RX, Mad Max, KK, MVP. Dem Qarakeń bul jerde. Tak, usınday. KK. Tak, jáne. Qayda? Bizlerge fight kim kórsetip atır? Sasha Zodiak, bir ózi. Ne istep júrsiń mıyaqta? Da, kórsetse bir eken Terror, házir kórsetiwge háreket etemen. Sasha Zodiac. E, bolmaydı, bolmaydı. Kazakbay degen 91 igrok, toǵız igrok óldi, men biraq kórsete almay atırman, úlgere almay atırman, jigitler. Kimde fight? Baxa. Mınday saytlardan reklama keledi. Иди нахуй deseń. Demińdi al deseń. Itibar bermeń bunday kanallarǵa. KR Energy, Tem Qarkeń edi bar. Tak. Pochinkide Mad Max. Panda Pro. M16. Max, granata zıltıda. Aza. Energy. Tak, bunı kóremiz. Eki nok. Aza eki ayaǵınıń astında jatır. Kabirbek Kabizov. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Bárshege endi kirip otırǵan bolsańız, assalawma áleykum bárshege. Kiyar. Bunda kiyar. Kiyardıń qaysı biri kerek? Kiyar joq. Kiyar, Maman YouTube. Salawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Uluǵbek Amangeldiev. Qanday telde oynaysız, brat? Telefon. Как бы, обычный telefon, Redmi. Biraq strim kompyuterde alıp barılıp atır. Jigitler. Qanday? Jáne. Deusbek Sila. Komlok, Kadir. 83 igrok. 99 kirdi. Aktiv full. Oh. Tem Qarakeń, jaqsı oyın kórsetip atır. Killlar sanı tórt. Úshew. Jigitler, go, like, comment. Bas, bas. Qutıramız qáne. Leon, Sancho. Jáne bul jaqta Diamo Fantes, Vip, Timo, Tixash, Timo. Tak, jáne kim bar? Timo. Diamo Fantesti kóreyik, qáne, qanday oyın kórsetedi. Ceza, Tima, Ceza, YouTube Ceza. Bári Ceza bolıp ketken. Qáne. YouTube Ceza bul jaqta. Content Maker. MR. Warzone. Aza, bul jaqta Kian. Aza как Починки dedi. Keyin bilmeymiz. Menimshe, de, Aza. Починки. Tak, azǵantay qaldı. Bizde dem jatqızıp atır, menimshe. Bul jaqta segizinshi Evian Telon. Bul jaqta MR. Bul jaqta TK. Tak. Panda. Siyas. Ózbek Seller. Úlken terror. Pochinkige qaytamız. Bizdi májbúr qıldı. XSR. Házir kóremiz. Minus. Dem Qareken paydasına. Bul jerde Kungrad Esport, adaspasam. Minus. Dem Qareken full tiri. Komanda killer sanı toǵız. MC, K Barbosa ma? Qanday? Ya, Qaraqalpaq, Orınbaev Aydos. Fight baslawǵa jaqın ba? Da, jaqın. Kóriwge boladı, kúnimen fightlardıń dawısın esitken bolıw kerek. Tekash Tima, Alliance. Ena Major, tak, jer jılan, jılan, Shaganı kóremiz. De. De, Denchik. Donat. De. Tak. Wa. Vip. Artifex, full kill. Minus. Ex. Game of Hunters, Care. Bári minus. Jáne qasında kim bar? Bayqap ótemiz. Jáne komanda KP, Kings Power, Jako. Bu jaqta Qaraqalpaq, Dangerous Sport, tak, Vip. Jáne qaraymız. Menimshe, Georgopolda fight boladı. Konteyner átirapı. Tixash Tima. Komandalas. Uuu, kóriw kerek. Onda Sanchoǵa ne istep qoydıń? Eń jaqsı igroklarımızdıń biri bul da. Minus. Kim járdem bere aladı? Leticia Zandok. MR. Menimshe, Rage baqlap turǵan bolıw kerek. Cezar, sennen jaqsı oyınlar kútemiz. Jaqında bul balamız strimdi baslaydı. Qáne. Major. Qır jılan. Jılanlar, menimshe, Yasnayada edi. Yaq. Full open, как solar, menimshe, qızıq boladı. Bratva, full Phantom versus Panda Tyson. Da, búgin jaqsı oyın kórsetemiz degen. Killer sanı ekew. Biraq ońay jawıp taslaytın komanda emes, Jılan komandası hám úshew bolıp qalǵan, biraq killer sanı 10. Bularǵa suw jılan jetispey tur. Go, jigitler, qáne. Layk baspaǵan. Usınday jerde bot bolıp ólip ketkey. Qáne. Da, bir kill, bir nok. Da, Phantom keldi. Qáne. Moskva komandasınan. Yasnayada. Aldında jigitler tap-taza. Как будто ózi. Bári minus. Yasnayada. Yasnaya tap-taza jigitler. Barıwda. Jılan, jılanlardıń kózqarası menen qarap kóremiz, qáne. WWS. Ey. Qalay dediń? Versus, nok, panda nok. Abdulla jaqsı oynadı. Altı kill. Ещё ózlerimiz fayt qılıp. Panda nok. Fantom ne isteymiz, qáne? Nok. Qalay nok bizlerdi túsirgen ol. Go, 50-layk kim basadı, jigitler? Qáne, kútip otırman. 50 bola ma? Qáne. Hop. O. Bizlerde Tayson bar. Jaqsı igrok bul da. Komandasına revansh. Kambek qılıp kete ala ma? Usı jerde. Basqa jaqta faytlar qızıq emes bolıp tur bizge. Kóremiz qáne. Davay endi 60 layk. Kim basadı? Jılan vs bratva. Davay, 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 bratva. Qáne. Tayson. Уже basqa jaqqa rotaciya qılıwda dawam etip atırlar. Sonda ne isteymiz? Atıw kerek Tayson. YouTube sıyazı baqlaymız. Tak. Rage. Eki, как, eki neshe? 2-2 menimshe, Evil Not Alone vs Team of Hunters. Tak, men bilemen. Qollaw ushın. Блядь, sen. Ne degen shıǵadı, если лишний bolsa. Ridba, qalay jaǵday, amansızlar ma? Jigitler, al, нормально oynayıq. Áwmet hámmege. Oynap atır ǵoy. Ritba, qalay jaǵday, amansızlar ma? Besinshi oyın bola ma? Sen. Давай, давай. Aw, короче, QQR Sákedegi men ǵo, kim? Xurshid? E? Yaq, Sáke, seni bilip turman ǵo. E. Ana Sáke, ana Sáke jańaǵı komanda alıp kel dep ayta qoyayın dedim ǵo. Ey, jılawıq ǵo, постоянно jılaydı ǵo. Pragqa komanda alıp kel. Jigitler. E, Qanlıkól degen kim? Batırlar, insan sulıwlar. Tak, jigitler, hámmesi saz. Ne, jańa bak bolıp qaldı aldınǵı oyınımızda. Qalay? Qáne, jigitler, 69 layk. Go, 100 layk, jigitler. Sizler ushın tórt karta boladı edi, besinshi karta hám qosılıp atır. Top 1 MVP 60 US hár kúnlik. Búgin bomba, hár kúndegiden ósiw bar, túsiw joq. Tak, MVPlarǵa xabarlasıp atırıptı, MVPlar. Tak, MVP alǵan bolsa, обязательно salıń, jigitler. Ya, jigitler, waqıt baradı ǵoy. Olay bolmaydı. Men bilmeymen. Bilba, naблюдение orın bershi. Как стрим qılaman, ne qılaman. Ayaq, подожди, qılsań boladı. Qılsań boladı. Bilmeymen, men de keńesshi bolıp jaǵında. Waqıttan burın baslanıp ketipti, átteń. Biziń balalar basıp alǵan sıyaqlı. Bar, Abdulla. Shákirt ǵoy biziń depti. Abdulla degen ayırıp turıptı. Kill. Kill islewden qaytıp atqan joq. Tak. Tak. Serik Quwanıshbaev, strimge áwmet, raxmet, jigitler. Sizlerden jetkersin, sizlerden baslań. Isleymen degen adamdı áytewir поддержка qılaman, как hámme zat бесплатный, как ózim qollayman. Ne, mına bala baslap atır, qollap jibereyik dep. Men de поддержка isleymen. Qanday jaǵday bolsa hám. Eger háreket bolsa, sol boladı. Tak, Nobody, XR, Patriot Gaming. Kabarbosa. Qaraqalpaq, Gonzo, Phantom, XR5, Patriot Gaming. Давай, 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 Nobody. Jáne. Jigitler. Menimshe. Umar. Yopır. Yopır. Qolaysız jazıpsań. 69, Game of Hunters, Monachile. Как? Bular hámmesi TVK, Game of Hunters klan igrokları, jigitler. Tak. Go, jigitler, layk baspań, layk. Evil Not Alone, топ, фул, jigitler. Mınaw qaysı komanda? Tommy Boy, Sultanbek. Game of Hunters, bul jerde Ulo degen igrogımız bar. Wild pa? Qanday? Wild. KP. Jáne. PX. Kimlerde fight? Jáne. Sosnovka. Evil Not Alone, DS, Prag, jılanlar bar usı jerde. Jılanlar búgin qutırıp atır. Shaǵ bolmasın, jigitler, abaylaymız. Top 1 MVP alǵanlar, jigitler, barasızlar. Ritba degen Telegram gruppamızda, kanalımızda hám bar. Ritba. Ritba degende i emes, birdi qoyasızlar. Bergi. Okey. Satıp aldım, jigitler. Ne istep atırsız? Abdulla. Killer Maker ma qanday? DS Sancho. Ne? Biziń DS Sancho. Bul tárepinen. BR Abdulla. Kóremiz, fight. Jılandı kórip qoysa, shıǵadı. Qoyıp atqan joq. Baki qashıwda. Joq, usınday gezde atıp, kayf etip atıp tutqan gezde layk baspaǵanlardıń internet qatıp qalǵay. Jigitler. Internetińiz. Layk baspaǵanlar, jigitler. Bir laykti qızǵanǵanlar. Qáne, Abdulla. O, Baki túsip alıptı. Tak, ol jerde bir ózi edi. Jáne. Husar. Ne istep júrsiz mına jaqta? KP, well. Tak. Damn of Hunters. Kings Power Euroka. Kúshli bolıp shıǵıp atır bul jerde. Чё там, ey? Чё за хуйня dep. KP bir ózi, Team of Hunters Eurokalar jawıp jiberdi. Úsh kill. Jáne. KR, DS, Herons. Bul da jaqsı игрок. Guardian menen birge. Qáne, qaraymiz. Let's go. Jáne full komanda. Killlar sanı nol. Bul jaqta kim? Qarapayım Qarekeń klan igrokları. Rockefeller, Qalıkól, Ninja, Demarko. Yo, jigitler, tezirek mıńǵa jeteyik. Bizler ósiwdemiz, toqtamaymız, jigitler. Podpiska baspaǵanlar, podpiska basamız, jigitler. Kóp adamǵa taralıwına járdem bergen bolasız, sonıń menen. Tak. 70 layk. Davay 80, jigitler. Az ǵana, srazu baspaǵanda layk basamız. Umıtqanlar qáne esitip qaladı, jigitler. Layk basıp qollasańızlar boladı. Biz ushın úlken jaqsılıq islegen bolasızlar. Well. Alright. Kings Power igroka. Jáne. Let's go. Tommy Boy. DS Heroes óziniń igrokı. Reakciyasın kóriń. Sultanbek. Gvardiya. Oo, proshto shúkirde bular. Ena Rocket, Ena Clan igrokları. Baqlawda. Qızıq oyın. Tommy Boy, bir ózi. Oo! Yes, Heroes jaqsı oynap edi. Tórtte Shururek, Tomiboy. Tak, Adılxan Bekimbetov, men de solay oylap atırman. Chit bolsa ban berińler, jigitler. Sebep baǵana joq jerde birewdiń shópte atıp qoydı birewdi. Bayaǵı adam. Прям soǵan tuwrılap attı ǵoy. Men de barlıǵın aytıp otırman. Kim bayqap otırıptı sol zatlardı? Múmkin. Слишком вообще. Jer jılan, hámmesi shkolda jıynalıwda. Qáne? Abdulla. 5 kill. Jáne. Ket. Что-то gúman bar. Jaqsı oynaytın bolsa, молодец. Biraq cheater bolsa, qáydem. Зажим, как зажим kóterilip turıptı bul jerde. Просто так aytatınım. Avtomat, avtomat, adamlar точно barıp tawıp barıp turıptı. Múmkin endi. Oyını kóremiz tek. Vovka, Vovka jaqsı игрок. Kóremiz, ответ. Как? Полностью. 9 benen 18-komandalar. Reńleri birdey eken. Qaysısı qaysısı maǵan ayırıw. Blutacki. Ne degen oyın? Jer jılan, qır jılan, Blutacki, Abdulla. Kúshli komanda dúzip alıptı bular. Abdullada 7 kill. Kórdim, bildim dep otqan jańaǵı igroklarımızda. Как? Jáne joq. Bárin tazaladı. Jigitler, rası, bizlerdiń qaraqalpaqtıń anday strimer anaw joq, mınaw joǵına qaramańlar. Qıyın, dım qıyın praktikada oynaw, turnirimiz вообще qıyın, jigitler. Utılıp atqan komanda utılıp qalıp, utılıp atqan komanda birden utıp ketiw. Kóp bizlerde. Menimshe, ne bir ózbek turnirlerinen qıyın bizlerdiń turnirler. Opıt bar komandalar júdá kóp. Jáne opıt alıwda dawam etip atırlar. 384. Tak, qanday? Kabarısı. Levinxo. Komanda qayda bar? Bilmeymen, adamlar qalay tawıp atqanına men de hayran qalıp atırman. Onday chitler bar, esitiwim boyınsha. Men ózimde xabarım bar onday chitlerden. Mende bar. Mende bar bolǵanda, qayerde jaylasıwın, qayaqtan alıwǵa bolatının bári informaciya bar. Men ózim qoyıwǵa qorqaman chitti, jigitler. Chit kerek hám emes. Óziń oynasaq, oyındı kótergen jaqsı. Biraq chit qayaqtan alıw kerek, bilem. Mına zatlardı qatıramız. Basqa zatlar, mına eń kerek programmalar qayaqtan alıwǵa boladı. Sol izlegen waqtımda kórem. Даже banlamaytın chitler bar. Banlamaydı, banlamaydı degen menen jáne 70-ten joqarı уровень akkauntımnan ayırılıp qalsam, ne keregi bar onday chitti? Так, Patriot Gaming. Jılanlar komandası. Altı komanda, 15 игрок. Házirde. Tomi, чё там, barsań ba? Budan keyin bilmeymen, balalarımız aktiv bolsa bola beredi negizi. Menimshe, по кайфу bootcamp bolǵan jaqsı. Sebep alıwǵa jaqın bolamız. Barmalar, akkaunt ketip atır, kireyin bota deydi. She, basqa akkaunt. Mınday akkauntlar bar ǵoy. She, akkauntlardı kirsem bola ma? Qalay da bir akkaunt qaladı ǵoy sende, Tomi, men seni bilemen ǵoy. Go! Layk baspaǵanlar связь qatıp ólip ketsin qızıl zonada, jigitler. Sport, Azito, Terror. Menimshe, taza igroklar bular. Sebebi aldın men Qońırat eSporttıń главный igrokların bárin bilemen. Bular endi kórip turman. Jaqınnan beri kórdim, biraq old igroklar emes. Jáne Jılan vs Patriot Gaming. Fight kórmeymiz be, jigitler? Joq ketpey me? Именно búgin 24 kill, 25 kill menen Umnichkalardıń rekordın usı Jılanlar komandası jańalap shıǵardı. 25 kill. Komanda kill rekord. O, jigitler, podpiska baspaǵan, podpiska basamız, jigitler, aǵza bolıp qoyamız kanalǵa. Sebebi kóp itimallıq penen joǵaltıp alıwımız múmkin kanalımızdı. Sebebi Telegram gruppamızdıń atınan parq qıladı. Kanalımızdıń atı. BR Abdulla. Ninja mı? Jılan qayda? Pokazat eteyin sizlerge. Abdulla. Abdulla, sen chiter dep oylap atırman men ózim. Ne degen killer qılıp taslap atsań sen, 11 kill. Нереальный вообще. Bul matchlardıń bárinde minimum 10 bolıp atır ǵoy, sen killlerdiń bári. Abdulla. Oy, mına qaraqalpaq igrok bolsa quwanar edim. Chiter emes bolsa. Так. Qozǵa. Qozǵa. Так. Bul atısqa keliwde Serjlan. Sport. Bular da kúshli klan. O. Чуть-чуть qaldı. Naziko. Besh kirdi. Qáne, Serjlan. Menimshe, 3-ke 1. Как свету bir eken bul komandalar. Xusiyar. Komanda ótip qaldı. Соло против троих. Xasir, qanday oyın kórsetesiń bizlerge? Killiń bar. Bul jaqta jılanlar kútip tur seni. 10, 3, 2, 5, 7, 17. 20 kill me? Go, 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 80 layk túsirip jigitler. Adılxan Bekimbetov, Abdı, удача, Limonǵa jetkersin layk. Da, qánekey, jigitler. Limonǵa jetip alsaq. Birinshi 1K-ǵa jetip alayıq. Limonǵa jetemiz. Taǵı da ańsat. Oy, как. Qansha aktiv bolsańlar, jigitler, hár oyınǵa qoyılatuǵın priz hám kóteriledi, turnirlerden toqtatpaymız, jigitler. Oy, mına sizlerdiń jıynalıwıńızǵa qarap turıptı hámmesi. Qaraqalpaqstannan bomba streamerler shıǵaramız, Quday qálese, jigitler. Hámmesine поддержка beremiz. Hámmesin qollaymız, Quday qálese. Búgin jılanlar komandası qutırıp atır. Oyın ashılıp atır. Bul komandanıń keshe qosılıp edi, menimshe. Aldın qosılǵan bolsa, bayqamappız. 6, 15, 21 kill. Abdulla jáne bir márte MVP búginge 60 yuz salıp beriledi. Hár bir MVP ushın. Qáne? Xusiyar solo bolıp, ekinshi orınǵa jetip keldi. Qońırat Esport 0. De, komandovıy oyın boldı. Usı matchlarda 90 Ilon. Waqtınan burın baslanıp ketti oyınımız. Biraq oyın jer, как, jer emes, как, jılanlar komandasına keldi. Как, Abdulla eń kóp kill qılǵan igrogımız. 13 kill. Qır jılan eń jaqsı igrok dep atalıp tur oyınımızda. Jáne eń aqırǵı qan tógis iyesi Abdulla. Последний кровь. Go, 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 go. 80 layk, jigitler. 300 qılsaq ta boladı, 200 qılsaq ta boladı, 1000 qılsaq ta boladı, jigitler. Hámmesi sizlerge baylanıslı, qollawıńız. Так. Házir meniń balalarım bar. Ещё. Kóremiz, dálshe jiberemiz be, jigitler. Bootcamp, по кайфу. Jigitler, по кайфу, bootcamp. Oynıymız. Qalay? Jigitler. Boldı, boldı, boldı. ID usı chatqa taslap jiberińse, по-братски deydi. Azimxan Amangeldiev. Давай. Men taslayman hámme jaqqa. Telegram nemizge hám taslayman. YouTubeqa hám taslanadı. Hámme jaqqa taslanıp atır, jigitler. Hámme jaq teńdey. Tezirek ashıń, ashılıp atır, jigitler. Поименно waqtın azıraq qoyamız, sebebi bootcamp. 40-30dan artıǵı kerek emes shıǵar dep oylayman, jigitler. Kóriń qáne, 100 bolsa júdá jaqsı. Kóreyik qáne, qansha jıynalamız. Да, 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 bootcamp по кайфу, jigitler. Oǵan 60 yuz joq. Bootcampke. Bul Prag emes, Sanuk bootcamp dep ashıladı. Так. Так, так, так. Китайский ma? Jigitler, ashıldı. Men ózim kirip kóremen, tekserip kóremen. Házir. Nemisshe qapshıy almay qaldıń, á? Degen ǵoy. Так, durıs. Kórdim. Sanuk bootcamp ashıldı. Так. Bul jerde, ya. Так. Ta, úlgerdiń be, maqaw? Ой, молодец, как. Seniń pakań ádewir kúshli ǵoy. Tasladım ǵoy. Seniń pakań kúshli ǵoy. Waqıt ketti, как, waqıt bar. Bizde bar, waqıt azǵantay qoydıq. Sebep, по кайфу hámme úlgeredi, bootcamp dese shaqqan balalarımız. Jigitler, go. Waqıt azǵantay qaldı. Qáne. Tak, kim reakciyaǵa shomılıp shıqqan, jigitler, kóremiz házir. Reakciyaǵa kómilip qalǵan igroklarımızdı kóremiz házir. Bul qádimgi praglarımızdan parıq qıladı, jigitler. Bootcamptiń iyesi kim? Bilip alamız házir. Telegram gruppada Akmalxan, jaqpay júrseń bar ǵoy. Te, kóremiz házir, mańǵıp júrgen bolsań. Insane, чё там, qalay, aman ba? 1 minut baslamay tur ǵoy. Aytayın, aytayın, Insane. Aytıp úlgereyin, mende emes ǵoy. Jazıp qoyıppan endi, Insane. Kór, háreket etip. Kóp ayttım, baslamay turadı. Qáne, kiretinler kiriń, jigitler. Qoyımını sizler ushın toqtatıp qoyıppan. Kiretinler kirip alasız, jigitler. Go. Davay, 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 Insane. Kirip úlger. Budkanı papam salǵan deydi. Bileseń onı, ya? Instrukciyası bar ǵoy, ya? Bilmeymen ǵoy. Tak. Negizi duo qılǵan jaqsı ma deymen. Bul jerde skvadta qıynap qoyasızlar ǵoy. Al. Insane, sen вообще qıynap qoydıń ǵoy balalardı, ey. Excel full, Jılan full, Evil not Elan full. Basqa komandalar как jıynalǵan. Boldı ǵoy da. Te, против hámmege de boladı, jigitler, bootcamp. По кайфу oynaymız qáne. Boldı ǵoy da, hámmesi saz. Ketti ǵoy. Kettik, baslaymız. Búgin Levinxonıń kim edi? Papası salǵan bootcampte oynaymız. Kettik, baslandı. Insane menen Abdulla ekewin atıstırıp kóreyik, buǵan parqı joq. Atısaman deseler, vizit taslasın, vizit taslaǵan ещё qabıllań. Boldı. Eki jaq razı bolsa, men как atıstıra berem, jigitler. Как eki igrok, bolmasa eki igroklar, ya bolmasa komanda razı bolsın. Biz любой время tayınbız, jigitler. Mine. Mına jerde jıynaladı, Burxan degen jerde. Tabi, indiyskiy at. Mına jıbırlap atqan 20 igrok bári qaraqalpaq. Qaraqalpaqtıń igrokları bári. Al. Keyf. Okeanlardiki deydi. Kóremiz qáne. Kubrat Esport ótken, menimshe, как, KM bolǵanda original KM ba, jigitler? Qońırat Esport. Adasıp atqan joqpan ba? Eger sonday bolsa, Everest qayda? Everestke meniń atımnan sálem aytıń, jigitler. Kelsin oldı. Samolyot ushıwda. Qáne. Excel, Ena, MR, DS, QR, QN igrokları bar. Qáne. Bootcamp. Go. Tak. Birden túsip qaldıq, negizi. Áne. Miskam, qayda ketip qaldıń sen? O, kúshik arqasında. E, sumkası kúshik pe, ne bolıp ketti ol, e? Bunday hám bak boladı eken. Jáne. Fight. Terror. Jılan. Ninja. Rocket. Insane. Insane, Insane qarsı. Jigitler, go! Layk baspaǵan, layk basań. Qáne? Excel, Insane. Layk baspaǵanlar, jigitler. Internet poterya bolıp ólip ketti. Laykım bar, layk qızǵanlanǵanlar, jigitler. XR Samuray. Чё там, biziń bala qap qoyǵan ǵo. Qarasań boladı, Samuray. Ex, Baxa. Так, ещё. Sancho. Insane. Insane. MJXL. Mınaw. Bar. Bes igrok qaldı oyınımızda. Excel minus, XR, как Jılan, DS, Barbossa. Rocket pistol. Jáne bir Insane bar. Pistol. Da, jigitler. Tanıp bolmaydı. Joq jerden hár dayım podarok bolǵan. Ótken iyesi. Qáne, Baxa. Gamer, bul igrokta. Jáne, jáne boladı, jigitler. Ping boldı, бля, deydi. Tak, bilmedim, jigitler. Baxa. Oo. Ne bul, Baxa. Davay, oyın kóremiz. Birge bar. Menimshe, MVP Baxa, sen topsań dep oylayman. Sebebi Miskam, sen bilmey qaldıń. Bizde oyınımız baslawımız kerek. Baxa, molodec, tórt kill. Bir óziń tústiń, top seniki. Biraq по кайфу oynadı, jigitler. Ne isteyseń, anı qoyıp. Hámme qarap, hámme adam qarap otıradı ǵoy, Jamshid qoysa. Bootcampti oynayıq. Onıń ornına. По кайфу, áne, kimniń reakciyası bar? Assalamu aleykum. Jigitler, boldı, boldı. Qayta-qayta sorap atır. Boldı, boldı. Barmasaq, ókpeleydi. Sol, как, ashılıp atır keyingi karta. Aw. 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 Abdulla kim ol deydi. Qalay, amansızlar ma? Shúkir, boladı. Ey, sen originalsań ba? Ey, ne isteysizler? Waleykum assalam, чё там, amansızlar ma, jigitler? Insane, sizler layk baspadıńlar, makaka. Men bilip atırman, ana 75 qozǵalmay atır. Basıp jiberiń, odan keyin aytam. Jigitler, ashılıp atır. Сразу 5 minut, maksimum 6 minut waqıt beriledi, bolǵanı baslanıp ketedi сразу. Так, kórdińler. Óttik. Tak, ID parol keldi. Tak. Starttay jazam. Jigitler, layk basıp, bir layk qızǵanǵanlar bootcampke túse almay qalıp, túse almay atırıp ólip ketkey. Go. Jigitler, qırılmań, jigitler. Поименно fraglarımız top 1 MVP 60. Házirgi bootcamp по кайфу oynalıp atır, jigitler. Tuwrı túsinińler. Kayf ushın, qızıq bolsın dep bootcamp oynalıp atırıptı. Jigitler, kim bot bolsa ya, bılay bot bolsın, как ózińiz qızıqqa sóylesiń, bútin, bútin, как, короче, qaraqalpaq ushın kótereyik. Как bir, Darkon, 1 minut kútseń jaqsı bolar edi. 1:37, waqıt jazılǵan. Tak. Bizlerde waqıt boldı negizi. Waqıttı júdá az qılıp qoyıppız. Tez bolsın, tez tawsılsın dep. Ya, jigitler, qarap otırman ǵoy, jigitler, arqayın. Ne, ты чё, блядь, sóginip ol? Házirshe SMS-lerińizdi sógingen jerlerin óshirip turayın, jigitler. Поименно. Házir jáne sóginseńler, maǵan parqı joq. Прям keyip. Amin Ismailov, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, jigitler. Amin, járdemle. Kanalǵa barıp alıń. Endi bári tanıs balalar oynap atır edi. De. Ax. Da, kóriń, biraq oynaǵanda sógin oynamań, jigitler. Tuwrı kelmeydi ǵoy. Tak, jáne jıǵılıp. Samolyot jáne sol reys. Go, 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 80 layk basıp jibereyik, jigitler. Sizler ushın bul waqıttan hám artıq islep atırmız. Ken Gonza. Ken Gonza birinshi, Insane, как. Jáne Ziko. Ninja. Ninja da. Jaqsı oynadı. Da, ózleri oynadı. Ziko. Insane. Multi-Long, bular. Qalpaq. Excel, full. Excel Insane, Captain Knock. Bári full, как jáne. Uuu. Да, Sancho. Rocket. Rocket, reakciya shomılǵan igroklarımızdıń biri. Ken Terror, qaraqalpaq igroklar bul jaqta. Vovka. Vovka járdem beriw kerek. Aptechka tabıw kerek. Lechenie. Tak, Insane, olar ózleri bilmez. Qollań, qayaqta? Ay, jáne. O, Rocket jáne nok. Turǵızıp aldı seni. Menshe endi kettiń ǵoy deymen. MKK Barbosa. Kaptan, MKK. Ol kúshli, kúshli degen menen ol aldın kúshli basqa. Basqa opıt alıp atır yurtlarımız. Boladı, men shıqtım, родной. Да, удачи, удачи saǵan. Такой, Simal, raxmet saǵan. XL, full. Так, jáne. Jáne Vovka edi bul. Emin raxatte, qaraqalpaq, love. Go, qáne, 80-layk kim basadı, jigitler? Kim umıttı? 80 degen cifr, tak, áwmetli cifr, jigitler. Именно 80-layk basqan eki qattı tiyme. Love. Bular shetke túsken bul komanda. Full bolǵannan keyin kóriwge májbúrmiz. Kóremiz. Tak, 3-ke 3. Bul igroklar anaw-mınawǵa óliwge. Jaqsı qarsılıq kórsetip turıptı. Naraxate, Emen. Tak, Excel, top 1. 5, 11 kill. 0, 9 kill. Insane, KN. Da, barlıq igroklarımız jaqsı oynadı. Gol, qaraqalpaq igroklarınan bootcampte jigitler. Excel MKK eń kóp kill qılǵan igrok. TS Sancho oyınımızdıń eń jaqsı igrok dep tán alındı. Tak. Последний кровь, aqırǵı qan tógis iyesi Makaka, XL. Eksklyuziv klan edi, jigitler. Lebegines, oǵan lebegines. De, XL menen Kabarboz sessiyalar qızdırıp atır. Что там, jigitler? Желание qalay? Oynaymız или dem alamız? Jigitler. Waqıt 1:48 deydi. Menimshe, uyıqlaw kerek, jigitler. Jáne me? Ol sen jazıp atırsıń ǵoy tek, Levin ǵoy. Qáne, oyın bola ma? Oynaymız ba? Jazamız, jigitler. Rank, rank, qanday rank pa? Ne to? Qalbeke Xojamuratova. Qalbeke Xojamuratova. Tak. Rank dep atırsıń ba? Bilmeymen. Ey, mına óziń menen be? Наблюдение только. Oyınım sizlerge sır bolsın. Oynaymız, oynaymız. Go, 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 go. Qáne, jazamız дальше. Jigitler. Da, jáne, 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 jáne deydi jigitlerimiz. Go, qáne, men 80-layktı kórmey turman, jigitler. Pay, mına 80 bolsa, сразу baslaymız. Qáne, 79. Go. 80-layk. Men 80-layk kútip atırman, jigitler. Qalay 80 boldı? 80 bolmadı, 79. Men bayqap otırman. Давай, 80-layk. Qoyıń, mına сразу ashıp beremen, jigitler. 80 bolǵan joq. 79 layk. Sizlerde bolǵan shıǵar, bizlerde bolǵan joq, jigitler. Qáne, go, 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 go. Как? Так, Qaraqalpaq sıylı jigitler. Как? Házir. Давай, давай. Так. Qoyıń, mına 78 layk, jigitler. Go, Ritva, братан. Nege? Qoyıń, mına qaraqalpaq sonsha sıylı qıladı ǵoy, jigitler, qaraqalpaq sonsha ishimiz tar ma? 80 bolmadı ma áli? Qıpshaq aǵam qoydı ma deymen, men Qıpshaq penen jumısım joq, jigitler. Так. Onı barıp ózlerinen xabar alıń. Kim bar shıǵar? Ha, Kabar bossa degen kimniń druzyası bar? Kim? Men 80. Terror degen seniń druzyańda joq pa? Kabar bossa degen. Kim o? Kabar bossa ma? Jigitler, OTH.